Jesus sa'e. Wainhira Jesus book kuda atu la'o, sira nahe sira tais iha dalan. Tuur iha kuda nia leten. Ida-ne'e atu fó hanoin mai ita mós kona-ba liurai ne'ebé fila husi funu no tama iha Jerusalém, iha sidade boot. Ai-tahan sira ne'ebé ita kaer hatudu mai ita ai-tahan vitória nian. Ne'ebé wainhira liurai sira bá halo funu, sira fila mai, ema tau ai-tahan matak, no leu ai-tahan matak iha sira-nia ulun, hatudu sira manán ona funu. Kristu tama iha Jerusalém, ema hanoin Kristu mak liurai duni, no ema tau ai-tahan matak hodi hakilar Hosana David nia Oan. Kristu manán mate ninia kbiit hodi lori ita tama iha uma eternu. Entaun ohin, ema sira ne'ebé mak hakilar, iha tempu ne'ebá, ema sira ne'ebé hakilar katak Kristu mak liurai no iha loron tolu nia laran, sira mak hakilar fali dehan hedi nia ba krús. Atu hatudu mai ita katak ita ema, ema fraku, ema ne'ebé iha tempu uitoan de'it bele muda nia hanoin, labele hamriik firmeza, kaer metin ba sira-nia prinsípiu, dala ruma ita monu lalais de'it. Maibé ita fiar fó laran metin iha esperansa iha Kristu, katak Kristu manán tiha ona kbiit ne'ebé muda ema nia hanoin. Maibé ita manán, ita metin nafatin iha Kristu, tanba Kristu maka liurai ne'ebé loloos, ne'ebé ita selebra ohin, hodi hanoin tempu ne'ebé nia tama iha Jerusalém mós. Entaun, iha momentu ida-ne'e, ita loke iha ne'e, ita hahú semana ida ne'ebé hanaran Semana Santa, semana lulik, ne'ebé iha tinan tomak ita selebra dala ida. Iha semana 52, iha tinan tomak. Maibé Santa Kreda fó mai ita semana ida atu kontempla semana ida-ne'e. Hodi hanoin Kristu nia sakrifísiu, Kristu nia mate, terus, mate no moris-hi'as, ne'ebé ita sei selebra iha Triduum nia laran. Entaun, ohin ita la'o, ita lori ita-nia ramu sira-ne'e, ita hananu salmu sira, ita la'o ba Sidade Santa, hanesan Kristu tama iha Jerusalém, ita mós la'o hamutuk ho Kristu bá tama iha ita-nia igreja. Os oan sira.